Hello dear students, how are you all? I hope you all are good. This video is for class 10th and this video is for only the problem series, that is and we will see the problems of chapter number 3, which is linear equations. Okay, linear equations in how many variables? 2 variables. Okay, so today we will see some problems which are based on the graphs. Okay, we have not seen a most of the important problem, okay, which have been given in your textbook, that is R.S. Agrawal, and that we will see. So today's first question which I am taking you, okay, that is, let us take this question number exercise 3A है ये exercise कौन सा है ये 3A है and question number 29 है. Okay, it has been given question number 29 and page number you have 94, and here the question is like we have to draw a graph for the following equation. We have been given two equations, 2x plus y which is equal to 2 and 2x plus y which is equal to 6. Okay, we have been given these two graphs, and for this graphs we have to draw the for these two equations we have to draw the graph, and we have to find out the coordinates, okay, where this lines graph cutting the x-axis and y-axis, and whatever the area is whatever the area formed, and I think it has been clearly given in the question itself. Find the area of trapezium so formed. They have given that what kind of area okay, shape will form like trapezium. When these two lines graphs will cut the axes x and y, it will form a area that is trapezium, and that area we have to find out. So what are the graphs, okay, what are the equations which have been given to us? 2x plus y which is equal to what? Okay, 2, and also 2x plus y which has been given, okay, 6. So I told you write the equation for the y in terms of x. So y equal to क्या हो जाएगा यहाँ पे 2x हो जाएगा, and here also y equal to 6 minus 2x. Now put some values for the x and find out the value for the y. So let us take x equal to 1. What will you get? Y equal to x equal to 1, x 1 हो जाएगा, 2 minus 2 it becomes 0. Similarly, if you are putting some x equal to what? Minus 1. Okay, what will be the value for the y? Minus 1 into 2, that minus 2 minus plus, so it becomes y equal to 4. Similarly, if you are putting x equal to 0, okay, then y equal to 2 हो जाएगा यहाँ पे. Okay, fine. Similarly, x equal to यहाँ पे in this table you have formed. Similarly, x equal to here you put like let us take some 1. Okay, what is the value will be? Y equal to 6 minus 2, it becomes 4. Similarly, x equal to, let us take minus 1, y equal to minus plus means y equal to, you will get 8. Similarly, x equal to, you are going to substitute 0. What will you get? Y equal to you will get 6. So with this data you have to draw a graph. Let us take next page, and I will draw two parallel line. But before that देखिए यहाँ पे रेंज देख लीजिए. पॉजिटिव वैल्यूज 0 4 2 4 8 6. y के मैक्सिमम वैल्यूज हैं, x के तो नॉर्मल वैल्यूज है, y के मैक्सिमम पॉजिटिव वैल्यूज हो सकते हैं. सो नाउ लेट्स ड्रॉ द ग्राफ. सो आप ग्राफ कुछ इस तरीके से ड्रॉ करना, सो दैट okay, I will draw the graph on the graph paper itself. Okay, let us take these values on put the values on the graph paper. If we have x equal to 1, y equal to 0, here we have a graph paper. x1 y0, तो यहाँ पे हो जाएगा ये, और दूसरी वैल्यू आपके पास है x minus 1 y4, x हो जाएगा minus 1 y4 हो जाएगा, और फिर तीसरी वैल्यू क्या है? x0 y2. ये x0 हो गया, y2 हो गया, मतलब यहाँ पे हो गया. हैव यू गॉट दैट? सो आप यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर सकते हो. यू कैन ड्रॉ अ लाइन हियर. ओके, फाइन. सो दिस लाइन यू हैव ड्रॉन. यहाँ पे आप चाहें तो इस लाइन को बढ़ा सकते हो.
आप इस लाइन को ऐसे आगे मूव कर सकते हो। ओके फाइन, ट्राई टू प्लॉट द नेक्स्ट वैल्यूज x, ये वाले वैल्यूज x1 y4, x हो गया आपका 1, y हो गया आपका 4, यहाँ पे हो जाएगा ये वाला पार्ट। फाइन, फिर देखिए x -1 y 8, x हो गया आपका -1 और y वैल्यू आपका हो गया 8 हियर समवेयर, ठीक है। एंड फॉर x 0 y 6, x आपका ये 0 है और y 6 है, तो y एक्सिस पे 6 है। अगेन you have to draw a line, okay, so like this, देखिए like this, okay fine। so this I told you कि when ग्राफ जो होगा पैरेलल होगा, that means okay there will be no solution, okay fine। and they in the question they are asking the area of trapezium, okay, the area। so just look at here, it has there has been formed a trapezium, isn't it? This we put some values here, a, this is b, this one is c, this is the d। so area of trapezium, that is that a b c d, which is equal to what area of trapezium a b c d is equal to, आप देखिए यहाँ पे ये o रख लो आप। so triangle, okay, area of triangle what, this ODC minus area of triangle what, this ABC। अगर इस वाले ट्रायंगल से, अगर आप इस वाले ट्रायंगल से इस वाले ट्रायंगल को आप निकाल दोगे तो ये आपको मिल जाएगा। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल AOAB। चलिए अब यहाँ पे ODC मतलब बेस इंटू हाइट होता है। ODC में बेस क्या है, वहाँ पे देखिए 3 है, ओके, और हाइट क्या है आपका 5 6 है, फाइन। और यहाँ पे हो जाएगा ये हाफ इंटू बेस इंटू हाइट। बेस क्या है आपके, फिर यहाँ पे 1 है, एंड हाउ मच हाइट यू हैव, ओके 2। सो 2 कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे 2 3 जा कैंसिल, तो 3 3 जा 9 हो जाएगा, 9 माइनस हाउ मच 1। सो यू आर गेटिंग 8 स्क्वायर, ओके, हाउ मच यूनिट्स, जो भी यूनिट्स में रहेगा वो 8 हो जाएगा आपका। एरिया ऑफ ट्रेपेजियम कितना आया आपका 8। एंड द कोऑर्डिनेट्स इसमें फाइंड आउट करने के लिए था, तो यहाँ का जो कोऑर्डिनेट्स है, देखिए यहाँ का जो कोऑर्डिनेट्स है वो क्या हो गया, x, y होता है तो 3, 0, एंड यहाँ का जो कोऑर्डिनेट्स हो गया वो क्या है 1, 0, ओके फाइन। एंड यहाँ पे कोऑर्डिनेट क्या होगा x, y तो 0 है और ये 6 हो गया, और यहाँ पे जो कोऑर्डिनेट है वो क्या है 0, 2। So finally what are the coordinates you have got? You have got the coordinates 1, 0, फिर 3, 0, फिर 0, 6 and finally 0, 2. So these are the coordinates of your, so you have got the coordinates also here, and you have got the area of trapezium also. So how did we started? So we have been given, draw a graph of the following equation like 2x plus y equal to 2 and 2x plus y equal to 6. Okay, next we have to find the line, we have to plot the line graphs on the graph paper, and where total coordinates, wherever this line cutting the x-axis and y-axis, those coordinates we have to find out. And after cutting whatever the shape it is forming, that is the area, it will form a trapezium shape, we have to find the area of trapezium also. So here we have to draw the graph paper, we have taken some values of x and we have to find the respective values for the y for the both the lines L1 and L2. Okay, and next we have plotted the graph on the graph paper, and these are the coordinates which we have calculated. And next we have find out the area of trapezium. कैसे find out किया, ये जो बड़ा वाला triangle that is ODC में से मैंने smaller triangle area जो मैंने subtract कर दिया, triangle OAB, triangle AOAB को मैंने subtract कर दिया, base into 1/2 into base into height वाला formula मैंने use किया है।
एंड जो 1 यूनिट है 1 एक मैंने यहाँ पे जो लेंथ मैंने कंसिडर किया है 1 यूनिट 2 यूनिट 3 यूनिट ऐसे करके। सो 9 - 1 आपका आ जाएगा। 9 पहले वाले बड़े वाले ट्रायंगल का एरिया आएगा, छोटे वाले का 1 आएगा। सो 9 - 1 8 स्क्वायर यूनिट्स आपका ट्रेपेजियम हो जाएगा। कोऑर्डिनेट्स भी यहाँ पे। सो इन दिस वे यू हैव टू सॉल्व दिस। वाज एक्सरसाइज 3A क्वेश्चन नंबर 29 which was very important problem for this exercise. So I will continue the problem series in the next video also. Thank you.